Ekiomoerio pi, ntwaba togokwana igoro ye university ya Nyamira. Mwaigwa amang'ana ayio agokwana? Nkabatebia na mbuya mono ritang'ani ase engencho mwanchorete nomochumba oino, ekiagera onye ndiri motanchorete, university eye yarenge gocha ase intwe. Ntoigwanaine? Ekiagera toise goaka esabu buya, ntwamachete goaka chikura isiko y'eserekari. But on Saturday tulikaa na rais wetu Mheshimiwa William Ruto na nikamwambia ni lazima university ya Nyamira ikuje katika constituency ya North Mugirango. Nilimwambia ya kwamba siasa ilikuwa imeanza kuingia ndani esegi konyora yatingirwe enene korwa ase Nyamira engima, lakini ntomaete and we are very sure hata nyie mnakumbuka ya kwamba kabla mzee Nyagarama hajakufa, Nyagarama atarasira, iga aria kiabonyoru mbaendete bakabeka oborosi bwe university. Monyorete amang'ana ayo? Nomojumbe oito okorokwa Wilfred Ombui, nere akaenda kiamogake, bakareta omosike okorokwa George Saitoti, bakabeka rigena ri'oboroso ororo. Obomaene gose noborimo? So, ekero twakwanete n'Omonene bw'ense yesterday, on Saturday, igo twaigwananete ne university ende Kiabonyoru. Naki bono mokorora ng'a mobwati omogoko. Number two, ase eng'encho eyunivasiti eye ebwate oboremo iga aria kiamogake, aaria ase saitoti abegete oboro rigena ri'oboroso, naro tobeke agabranch kande ororo, erinde eyunivasiti ya Nyamira eansere North Mugirango. Kwa hivyo nataka niwapatie hakikisho, jana tuliongea na Vice Chancellor Mheshimiwa Professor anaitwa Nathan Ogechi, walienda mpaka Kiabonyoru jana as per the instructions given by the head of state, wakaenda wakakagua huko. Kesho nita spend a lot of time there erinde baria basoire ase ayio ase oboremo bwa esukuru. Huyo huyo Ariemba yuko hapa Richard eh? Yule principal Kiabonyoru wako hapa. Tutatafuta mahali hao wanafunzi watafanya nini, wataenda. But the position is a position neri ne university noyo okore noyo goicha erinde ase abwo abanto bonsi ba Nyamira ase abwo abanto bonsi ba Gusii ase abwo abanto bonsi ba Kenya. Iga tari milestone? Nyamoko taratemeti? Kiara konya nkoigwa abanto bakoenda amatanga bateba na goika university ende sobo. Ntotaeti kogechi mojumbe onde bwensi. Ntotaeti kogechi monyamira onde bwensi. Lakini obomaene mbori na ase rigena ri'oboroso riatangete kobekwa, nonya nekero totarenge ororo. Tari iga aria nyagarama anyebegete? Omogaka oria osirire, na omosike oria orenge korokwa Ombui orenge omojumbe, oria makuti arusetie ororo, nere akabeka erinde arari kiamogaka. Kwa hivyo that is a very big industry, naende naende okwo nakwo okogania kwa abanto bonsi ba Nyamira, tari nase ekoba. Na tumesema si ati ni kwa sababu ya kukazirisha mtu yoyote, lakini sasa tumeamua na kauli imekatwa ya kwamba hiyo university itafanywa huku huko Kiabonyoru Secondary School, na wameanza kuweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba Nyamira State University is done at both the two sites ile ya huko juu na Kiamogake University. Tumeelewana hivyo? Ntoigwanani abanto baminto? Gose bono nkopinga more? Nkopinga more? Kwa hivyo hivyo ndio tutafanya. That's what I really wanted to share with you. Naende mbatebi n'Omonene bw'ense nache aiche iga iga, he'll come here in the next 2 weeks. Najua there is a housing. Affordable housing program ambayo inafanywa Mawawa na we are also trying to identify areas atakuja kutembelea na vile vile akuje kufanya launch ya ile project ya Kuwait ile ambao ilikuwa inaguza all our schools within the county. Kwa hivyo in the next 2 weeks, God willing, tunaendelea kufanya hiyo mikakati, tunaendelea kupanga ili tuhakikishe ya kwamba rais akuje kwanza atuambie asante kwa zile kura tulimpatia na vile vile atupatie development. Kegona ndaba government paranera gorucha bera egoeta nyamusi yachigosoka nyamaiya eri nabatebeti keri nainche naki ngokorera kiara bono university yakorire yachire so epara tutaweka lami iko kwa budget erinde bwate maata ari burende West Mugirango aina mayo usalama ende yende nerie korutombe yaenda isinta yachikobwata bora bwasa korugitaru naende kang'ese ngare yakorwaria ekona ya ibero yachikobwata nyamusi moiroche ase gokora ebinto ebioka iga ninkore ebioka mogontaina mbuya gwakorire. Kwa hivyo nimesema asante abantu baminto ase eng'encho yogototegerera naende ntetikobasabera amaya kabisa. Oyo otenenega iga nere chairman ya CDF, ntobwate fund manager. Fund manager ako wapi? Serem. So they will be able to assist erinde abana baito baende banyore amasomo. Twebonanire mwakwana igoro ya estima igo nanyorwa ase eng'encho tobwate omokutano ne Minister for Energy. I've had korwa ase Dr. Maendo and I'm requesting babwaterane na omosike oria omo MCAs omosike Joel erinde motoete requirements korwa ensemo eye aria system etarakora teraika namwakwana Kisumu ndogo aria mwasema kunyansiongo bono at least to make sure na before in the next one month to make sure nestima yakorire abekwo in less than one month to make sure that we do everything possible estima ekoreke ebekwororo ekiomoelio pi ntwaba togokwana igoro ya university ya Nyamira mwegwa mong'ana gagokwana nkabatebi nambuya mono ritang'ani ase eng'encho mwancholete na omochumba.